Biasa kalau membuat tolu dadar atau tolu aja bakocok tu digoreng. Tapi kalau kini berbeda. Kada pula kita li. Kalau de anak gadi awak iko namo pizza ngo. Mula kan awak kubak kantang cie. Dak tu awak racik-racik ketek-ketek. Tapi dak kasado awak racik do. Sudah itu awak jorang kuali tu ai duit napi Kuali lah berisi minyak goreng. Sambil menantiin minyak tak wangi ada tu awak parut lah wortel go luar. Wortel go kagonti sayu. Lange minyak cando dimasukin lah kantang nawak racik ketek-ketek tako. Sia disiko wako tu ketek ocok makan tolu dadar pakai kantang. Tu lai babuen lo untuk anak kini. Lah masak kantang nambah racik alui-alui tako tu dimasuk lo kantang nan racik godang-godang lay. Kantang tako bakubak cie tu dak do beracik sado do. Tu digoreng lo pado hitam lo beko nang tinggal. Tu dipocan tolu ayam 2 buah dimasukin ke dalam panci nang kerabang dibuang. Dimasukin lo wortel nambah parut tako tu kantang nambah goreng alui-alui tako tu dia gelo keju parui takaran pasti dak ado do bagak-agak aja nye tu dia gelo daging giling sangene. Dak lupa lo dia garam supaya nak ado raso. Daging giling lo bisa lo ditukar jo daging ayam giling. Dak lupa dikocok pakai sendok dulu do supaya nak takinco bahan-bahannya kasado. Tu dijorang lo kuali atau teflon supaya nak jan copek angui awak goreng pakai mentega. Kalau pakai minyak copek hitam lancur mentega baru dimasukin lah tolu na lawak kacau jo bumbu-bumbu tako. Nan namonyo menunggu iyo membosankan supaya nak jan bosan dicari adok lainnya menjorang tolu dadar mode iko ketek api seketek-ketek basangai-sangai supaya nak jan bosan awak tungkuin pinggan na laborosia dulu. Nan upik banun awak suruh manungkuin sendok. Sobo kalau membuat tolu dadar nyo dak kadi kacau-kacau do. Ba apa kok basangai-sangai api supaya nak masak daging giling lah sudah nyo manungkuin sendok tu nyo lah nak membalikin tolu dadar tua. Dak nomo ditogan ujung-ujung lah awak jual membalikinnya. Tu supaya nak gato masak kecik awak sampai ke dalam tu awak korek-korek mode pizza tu lah kecik na di anak awak pizza je. Dari saporsi tolu dadar naniko lado protein dari tolu jo daging. Keju untuk menolong pertumbuhan si kecil-kecil. Kalau kantang lah samo jo nasi ngo sumber energi. Kalau wortel mengandung vitamin A nan rancak untuk mato. Jadi kalau sekali makan anak pakai menu naniko lah dapat kombinasi protein, karbonhidrat, vitamin, jo mineral, jo cie menu iko nam praktis Akhirnya masak juo pizza rumahan awak dimasukin ke dalam pinggan. De anak awak sadang male makan nasi awak masuk lo kantang nawak goreng tako. Jadi total kantang pas cie kasado. Kok ado lo anak-anak kalian nan male makan nasi cuba lagi ko konyang powi de ngo. Katiko iko alhamdulillah ai abi de anak awak. Tapi dak ada awak videoan sampai abi do nyoba main-main makan. Cubon lo lah buat di rumah guys mano anak kalian nan lai suko jo tolu. Lapone lo muncul de baca cerita aja jak tako guys sampai di siko aja lah video lu. Terima kasih yang lo nonton.